Na ureueng itanyong bak lôn, hana teu'oh peurtanyaan ureueng. Kadang-kadang sigoe-goe ulok-ulok itanyong. Na ureueng itanyong bak lôn, "Teungku, Teungku, na peurtanyaan bacut Teungku jeuet." "Peue ta?" "Blang Padang Mahsyar soe tateueng, Teungku?" Bak lôn jak tanyong, kujaweueb, "Ci kawoe rumoh katanyong bak ayah kah geutem tak? Ka katanyong bak bak ma keuh kadang geutem seumula deh." Engkon-engkon peurtanyaan. Tak sakét até teuh. Wahai malaikat, pajan neupiôh neupoh kamoe? Geuseuôt lé malaikat, "Barô piôh poh kiamat." Geutanyong lé umat Nabi Nuh, "Pajan kiamat?" Geuseuôt lé malaikat, "Hana kiamat-kiamat ilée, keucuali Nabi Muhammad." Umat Nabi Muhammad geutak ramé mantong, awak rongan ka lheueh habéh maté. Man pajan maté awaknyan? Hom, maté lé, udeb lé lom laén. Lahé lé lom, saboh maté 1000 lahé. Hana meujan, geutak jra awaknyan keunong poh. Bam bum, bam bum. Ka meuploh ribée thon. Tanyoe malam nyoe mantong khem-khem keudroe teuh. Ya, soe laba tanyoe akhé ngon ureueng awai? Laba akhé. Ureueng awai tajra keunong poh, dia mantong pipir rukok keudroe teuh. Dia mantong bala-bala Facebook keudroe teuh. Ah, umat Nabi Nuh jameun geutak treb ka ipreh, awaknyan geutak treb ka lam kubu, tanyoe galom kiamat pakon kareuna geutanyoe mantong udeb. Ya, pajan geupeugah kiamat dunia, habéh umat Muhammad, meunyoe ka habéh umat nyoe, nyoe barô geupeukiamat ngon tanyoe terakhir. Maka tanyoe umat nyang terakhir geupeugah lé Allah. Hana lé umat lheueh geutanyoe. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ternyata geupeugah lé Allah umat Muhammad umat nyang akhé zaman, rupanya bék treb lam kubu, itu hikmahnya. Ya, ni. Ka. Oh lheueh geupeugah tanyoe akhé, umu geupeupaneuk. Umat Nabi Muhammad geupeupaneuk umu. Umat Nabi jameun ku panyang-panyang umu. Na nyang 1000 thon, na nyang 800 thon, na nyang 700 thon. Umu umat Nabi Muhammad ku paneuk, na nyang uroe nyoe lahé singoh ka meuninggai. Na nyang uroe nyoe lahé meusigoe ka meuninggai ju. Na nyang hana teumeung lahé meuninggai cit lam kubu. Eh, lam pruet ma meuninggai. Paneuk umu. Keupeue geupeupaneuk umu umat Muhammad? Supaya bék le desya. Nyan hikmah geupeugah nyan. Nyang keujeuet tanyoe, oh, lakée doa panyang umu na, tapi umu han tem panyang. Teungku Imum hana pre baca doa meulasa, "Allahumma tawwil umurana, ya Allah, neupeupanyang umu kamoe." Al-Fatihah. Ban geutreun bak meulasa, rhot bak reunyeun hina abéh umu geuh. Bunoe geulakée beupanyang umu, tapi hina meulinggai di teumpat geuh. Nya, rupanya han geupeupanyang umu tanyoe. Maka geutanyoe nyoe hana peureulée lakée beupanyang, beubeureukat. Beureukat umu, umu nyang ka geubri lé Allah nyoe beumanfaat mandum. Maka cit neukalon teuk ulama-ulama syik hana panyang-panyang umu. Abuya Mudawali muda that meulinggai geupeugah lé Allah. Ulama-ulama nyang teungoh sehat-sehat, bum, habéh umu. Cit neukalon hideh di Jakarta pendakwah mantong. Ureueng nyang gét-gét nyan ku hana panyang umu. Kiai Haji Zainuddin MZ, dai sejuta umat. Kok muda ureueng, ka meulinggai. Alheuh nyan na lom nuku nyang teungoh dakwah, teungoh maju-maju, Ustaz Jeffrey Al-Bukhari keunan. Lakoe Umi Pipi, masa aneuk han turi hana mungkin. Jeffrey Al-Bukhari su-su lagak, siat ka meulinggai. Jadi ureueng-ureueng gak akai tita le hana panyang-panyang umu, umu beureukat. Nyoe lôn peugah rahsia baroe, tapi bèk neupeugah bagoe. Abdul Somad, Abdul Somad ku ayeue nungku, peuet boh mazhab jih. Abdul Somad, peue nyang itanyong gob jih? Nyan hana treb lé cit meuninggai nyoe. Lheueh Abdul Somad langsung Abdul ka geulenek geuh. Beutôi barangkaho, jeuet keu doa keuh. Hai, meunoe, bak masalah meulinggai nyoe di ku ilôn hana yo, lôn ku. Hai, peue ka siap? Hana siap cit. Teuma ilôn masalah meulinggai. Oh, meusti dikeudi awai droeneuh, lôn akhé, hana masalah. Atau sebaliknya, lôn akhé awai droeneuh. Jeuet cit, lôn meuragaban jeuet. Ka? Meunyoe meunan geupeupaneuk umu bèk panyang maksiet. Alheuh nyan keuleubihan umat Muhammad na diskon umu. Nya, bak na diskon umu, ya kan? Na diskon boh na? Na. Ci neu geupeugah tanyoe umu, tanyoe barô taklok, barô na huköm taklif, beubalek, ya. Balek. Aneuk agam padum thon barô balek? Umu padum thon? 15 thon. Ureueng inong 19 thon. Ureueng agam 15, meunyoe meunan umu tanyoe meusti teukeudi meulinggai tanyoe siap na umu 30 thon. Plôk meulinggai. Watèe meulinggai geukoh umu 15, sama dengan 15 thon bermasalah. Umu 30, tapi nyang bermasalah 15 thon. 5 thon, meunyoe na tinggai bak dayah 10 thon. Koh 10 thon nyoe ka beureh that bak dayah. Nyoe seumayang cit ka beureh mandum, han tabeudôh, ibeudôh, ipeubeudôh lé ie nyan. Ukoe sakét até teuka areh nyan, areh limpang. Ikeumiet tanyoe inan. Na reuncana taneuk meusom likot pintoe, iteupeue, iteupeue. Ukoe sakét até teuh. Nyan kan tapreh watée jeuet tanyoe ka areh, tabalah jih bayeue keu nyan. Ya, meunan. Koh 10 thon di. Meusi sagai bermasalah. Geupeuriksa teuk hana treb donya di akhirat 5 thon. Ci neueu beuh. Siuroe di akhirat, siuroe di akhirat. Di donya padum thon? 1000 thon di donya, siuroe di akhirat. 1000 thon, itanyoe umu cit 5 thon sagai. Sikhan uroe di akhirat, 500 thon di do. 5 thon umu tanyoe ka hana trok meusiminét pih di akhirat. Hana masalah sapeue nyoe, bang jak soe geutanyoe malaikat cuplung geutiek lam neuraka. Geukheun lé malaikat teuma, "Awak rông, rông, rông ju, rông ju, awak droe, awak rông nyan." Umat Muhammad nyan, bagah-bagah ju rông ju. Nyan, pakon umu tanyoe paneuk. Na diskon umu, umu 15 thon. Ureueng inong 9 thon, koh 9 thon. Geutanyong lé ureueng inong, "Man peue jeuet kamoe bagah, Teungku? Pakon ureueng agam treb, ureueng agam 15 thon barô wajéb seumayang. Masa kamoe 9 thon?" Droeneuh awai mulai seumayang, berarti kan umu 9 thon ka mulai seumayang. Kamoe umu 15 barô mulai kan? Droeneuh awai mulai le piôh. Barô mulai, siap ka troh halangan, piôh. Na nyang siuroe paleng uweuet 3 uroe 3 malam, 7 uroe 7 malam, na nyang 15 uroe, habéh 15 uroe suab lom seumayang. Ukeue ka trok lom, piôh. Ka piôh droeneuh. Kamoe agam, umu 15 thon lom lai, hana piôh-piôh. Hana piôh-piôh. Seumayang sabé-sabé. Pajan piôh? Piôh, maté piôh. Cok, maté kan. Ma ureueng agam hana piôh-piôh, hai duek bak lang prang na wajéb seumayang. Maka na prang wajéb seumayang. Pajan na piôh ma? Makiban cara, duek beujeuet piôh, keucuali pungo. Makiban cara ngon jeuet piôh, ngon keucok bu pungo, meudoa beuseuring, bu pungo, bu pungo, bu pungo. Ngat pre seumayang. Meusi kupeupungo-pungo droe, teutap wajéb. Sabab peupungo-pungo droe ngon pungo laén. Meunyoe meunan keuleubehan ureueng inong, nyan na diskon tanyoe. Maka ureueng inong teuk na lom keuleubehan. Kok le pre bak meulahirkan, ka pre seumayang, na nyang pre puasa kan. Maka tanyoe nyan dikalon geupeudiskon umu lé Allah. Umu tanyoe hana panyang-panyang, tapi na diskon lom. Koh lom beu sagai. Maka tanyoe umat Muhammad keuleubehan, karena umat akhé zaman geupeupaneuk umu. Bék treb that lam kubu, alheuh nyan bék hék gob bak ipreh. Nyan. Peue lom keuleubehan umat Muhammad, Teungku? Keuleubehan di antara Allah. Ya kan? Umat Muhammad geupeugah gasien. Padahai doa kaya na. Na doa kaya apa hana? Sabe takheun doa kaya, "Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnini." Neupeukaya lôn, ya Allah. Al-Fatihah. Lom doa, doa kaya silap-silap Jepang icu lé gob. Tawoe rumoh itangen bak sagoe bintéh nyan, nyan payah peubloe. Kon meuhonda itangen-itangen payah peubloe. Pakon hai tem kaya? Cit han geupeukaya tanyoe. Kon salah kaya, kon han jeuet kaya, Teungku. Kaya cit beukaya, tapi tanyoe han kaya lagée kaya ureueng-ureueng awai geupeugét lé Allah. Dubna kaya Karun, aneuk gunci kamai payah iba lé keuleudée, trok padum boh keuleudée. Nyan dub kaya, Teungku. Gohlom na keujadian umat Muhammad kaya lagée nyan. Kaya hana salah, Teungku. Pakon Nabi tanyoe geumeudoa beugasien. Maka ci neueu Nabi tanyoe kan gasien sampai ikheun-kheun lé awak meuseulaweuet, watée ikheun awak meuseulaweuet, "Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagipun miskin hana hareuta." Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagipun miskin hana hareuta. Gasien that Nabi tanyoe. Pakon gasien Nabi tanyoe? Padahai Nabi tanyoe paleng geusayang lé Allah. Andai kata Nabi tanyoe geumeudoa bak Allah meunoe, "Ya Allah," meusti geumeudoa Nabi tanyoe, "Ya Allah, neubi donya nyoe keu lôn, ya Allah." Sungguh akan geujaweueb lé Allah, cok kah donya. Donya-donya geujaweueb. Pakon? geupeugét donya nyoe, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu aflaka, wa ma arsalnaka." Cit hana lôn kirém gata Muhammad kecuali menjadi rahmat sekalian alam. Geupeugét donya nyoe ngon wab na Nabi Muhammad. Maka andai kata Nabi Muhammad geulakée donya, donya geujok lé Allah keu Nabi Muhammad. Meunyoe geujok donya, geutamah doa saboh tiek Nabi tanyoe meunoe meusi meudoa, "Ya Allah, meunyoe donya ka neujok keu lôn, Nabi lôn bék meuninggai-meuninggai, ya Allah." Han meuninggai Nabi tanyoe. Man pajan meuninggai? Han meuninggai, keupeue tanyong pajan? Meusi sangkira geumeudoa meunan, nyan dub sayang Allah keu Nabi. Hana ka meuninggai-meuninggai Nabi Muhammad. Donya nyoe keu Nabi Muhammad. Pajan barô meuninggai? Keucuali geubalek doa lé Nabi Muhammad, "Ya Allah, neupeumeuninggai lôn." Ya, barô geupeumeuninggai lé Allah. Tapi Nabi Muhammad nyang dub geutueng doa lé Allah, Teungku, hantom geumeudoa, hantom geulakée donya nyoe. Malah na doa Nabi nyang han tajeuet kheun amin lé nyoe. Han tajeuet kheun amin. Doa Nabi Muhammad neujeuet kheun amin droeneuh. Hai doa nyang geubaca lé Nabi neujeuet kheun amin, ci neueu beuh, meusti neujeuet. Meusti, "Allahumma in kana rizquna fil ardi, ya Allah, fa akhrijhu, ya Allah, meunyoe na rezeki kamoe fil ardi, lam bumoe, fa akhrijhu." Neupeuteubiet nyoe bri amin. Amin. "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu," meunyoe i langét neupeutreun, ya Allah, bék sampai kamoe payah ék u langét. Amin. Ci neueu beuh na doa Nabi han tajeuet kheun amin nyoe. Nabi tanyoe seuring geumeudoa, "Allahumma ahyini miskinan, wa amitni miskinan, wahsyurni yaumal qiyamah miskinan. Allahumma ahyini, ya Allah, neupeuudeb lôn dalam keuadaan gasien." Geuyue peuudeb droe dalam keuadaan gasien. "Wa amitni miskinan," neupeumaté lôn dalam keuadaan gasien. "Wahsyurni yaumal qiyamah miskinan," neupeusapat lôn bak uroe kiamat beugasien. Meusi doa nyan geubaca Teungku Imum, aneuk muda i likot iteupeue makna, ijeuet kheun amin. Geukheun lé Teungku Imum, "Allahumma ahyina," sabab ramé. "Allahumma ahyina miskinan." Ya Allah, neupeuudeb kamoe beugasien. Isôk lé aneuk muda likot mubuet Teungku Imum. Meunyoe seunang até neuduek, neuduek, han tem neupiôh keudeh. Ikée ka teusut leubo-leubo bak kumita péng, droeneuh lakée beugasien. Ilakée poh Teungku Imum. Hana peue neutéh, ci neutéh Teungku Imum teuga lam kula ni teumpom. Kecuali hana jiteupeue doa awaknyan. Amin lagée abah bunoe. Allahumma laka sumtu wa laka, jeuet cit amin nyan hana jiteupeue. Tapi meunyoe jiteupeue hana seuôt-seuôt amin. Ha, maka Nabi kheun-kheun dia, ya, ma ikheun bak seulaweuet bunoe. Nyan, Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagipun miskin hana hareuta. Hana hareuta, gasien Nabi nyoe. Han geutueng kaya lé Nabi. Nabi geutueng doa lé Allah, tapi han geutueng kaya. Itanyoe han geutueng doa lé Allah, tapi sabe talakée beukaya, ya Allah, beukaya, beukaya, ya Allah. Doa hana geutueng lé Allah. Tapi sabe meulakée beukaya. I Nabi geutueng doa, hana geutueng kaya ke. Geulakée beugasien, ya, nyoe meubalek sabe. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, keupeue geupeugét gasien lé Allah geutanyoe? Keupeue geupeugét gasien? Rupanya ureuëng gasien hana le peurtanyaan di akhirat. Ureuëng kaya teungku watée geupareksa, kok le watée geutanyong. Ci neueu watée idrop ureuëng kaya mantong, bak idrop menteri, ipareksa, isidang lé KPK, kok treb peurtanyaan. Ini tanah sawit 80 hektar. Siapa dapat potong sawit? Hari nyan ka ipareksa nyoe, ka ipareksa pabrik, ka ipareksa moto, moto mantong 15 boh, ipareksa rumoh-rumoh 17 boh. Peurumoh-peurumoh mantong peuet nyang na aktif, laén nyang treb pareksa. Kok panyang pareksa? Ureuëng gasien hana panyang pareksa. Singoh di uroe akhirat ban geupeudong sab, geupeutanyong sab, nyoe ureuëng kaya sidroe geupeudong lé malaikat, sidroe ureuëng gasien geutanyong teuh bak ureuëng kaya. Ya, banyak sab geutanyong bak ureuëng kaya. Oh, ureuëng kaya. Yang pertama, Allah as-salah. Geutanyong bak ureuëng, bak manusia mandum singoh geutanyong teuntang seumayang. Geutanyong, "Na seumayang?" Geuseuôt lé ureuëng kaya, "Na, na, na, tapi le tinggai." "Peue jeuet tinggai?" "Sibok." "Peue jeuet sibok?" "Sibok malaikat. Tiep uroe bak jalan cura-curu Medan Banda Aceh gadoh sibok, hana meuteumé seumayang. Meunyoe nyan paih trok keunoe, paih mugreb, teungoh mugreb, teungoh nyan watée nyan, teungoh lôn atô buruh bak kantô, le that tinggai seumayang malaikat." Ka meuramah sigoe. Tanyong seumayang. Ahli nyan lheueh seumayang geutanyong lom, geutanyong puasa. "Na puasa?" Geuseuôt lé ureuëng kaya, "Na, na, tapi lagée haba nyan cit le tinggai." Peue jeuet lôn that tinggai? Meunoe lôn hanjeuet lôn theun deuk. Keunong lambong, lambong. Asai ka deuk bacut kai putéh pruet ju han theun lé malaikat. Nyang pangka watèe lôn jak sampai lôn ba ruti tapi dua kreh. Asai ka sakét pruet lôn pajoh lé ruti, hanjeuet lôn theun deuk malaikat. Ya, ka lom. Ureueng kaya nyoe jih ka geupeuriksa lom. Geutanyoe puasa. Ada nyang geutanyoe lom na boh jakeuet. Kok jai ureueng kaya hana boh jakeuet. Andai kata ureueng-ureueng meukat nyang bak toko-toko mandum boh jakeuet, masya Allah, hana lé ureueng tarek RBT lam gampông nyoe. Ci neueu blang bak tanyoe, nyang ureueng jak u blang mantong meunyoe mandum boh jakeuet. Meumeulasah macam ureueng gasien mandum seunang ko. Ci neueu blang tanyoe cukôp luwah, sampéng blang blah noe, sampéng blang blah déh. Cukôp luwah blang. Blang blah noe, blang blah déh, alheuh nyan blang bintang, sampai trok keudéh blang padang mahsyar tanyoe. Nah. Na ureueng itanyong bak lôn, hana teu'oh peurtanyaan ureueng. Kadang-kadang sigoe-goe ulok-ulok itanyong. Na ureueng itanyong bak lôn, "Teungku, Teungku, na peurtanyaan bacut Teungku jeuet." "Peue ta?" "Blang padang mahsyar soe tateueng Teungku?" Bak lôn ya tanyong, kujaweueb, "Cit kawoe u rumoh katanyong bak ayah kah geutem tak? Ka katanyong bak bak ma keuh kadang geutem seumula deh." Engkon-engkon peurtanyaan. Tak sakét hati dia. Buka, ho ka trok cerita. Geutanyong bak ureueng kaya, na boh jakeuet, ka lom. Geutanyong bak ureueng kaya, na jak u tanoh suci. Kôb jai ureueng kaya hana jak u haji. Teutaeu keudè geupeuet lapéh. Tapi u haji na geujak. Moto geuh Pajero Sport geupakèk. Tapi hana geujak u haji. Kôb masya Allah. Alheuh nyan geutanyong aneuk geuh, ho kaba aneuk, aneuk bak-bak sikula manyang geujak jok. Geupeupré bak dayah geujak jok bak kuliah keudéh sampai ipré beuet, masya Allah. Geutanyong lom bak ureueng kaya, geutat le peurtanyaan bak ureueng kaya. Ha? Bak ureueng gasien hana le tanyong. Peudong habéh tanyong. Na seumayang. Tu lé ureueng gasien. Jak hana seumayang. Kok mudah jawaban, ho jak hana seumayang. Kan kadang sibok. Usoe lé ureueng gasien, hana sibok sapeue lôn malaikat. Hana sibok lôn. Pane na u jak u laôt hana bot. Hai tabloe bot malaikat, oh, meupukat langgai nyan, juta uroe nyoe, meureutôh juta nyan, hai tameubot. Meumoto, moto pih tan lôn hana moto, pane moto lôn. Ilôn mulai moto jak bak jalan tan, moto jak lam blang tan, meumoto remot, aneuk miet that trép kai. Hana sapeue malaikat. Lampôh tan, lampôh sawét, tai lôn blang tan malaikat. Hana na seumayang-seumayang uroe ku. Beréh geuh malaikat. Tanyong lom bak ureueng gasien. Na puasa. Tu lé ureueng gasien. Ya, na pre-pre puasa malaikat. Peue jak na pre-pre? Meunoe, ada hana tapuasa, pih hana tapajoh sapeue. Peue na pajoh man? Hana sapeue na. Puasa-puasa keudroe. Makanya kan sifat Nabi dulu kan. Nabi tanyoe kan, rumoh Nabi Teungku, rumoh Nabi kan meunyoe tajak jinoe, kamoe ureueng nyan meutulak-tulak ngon Teungku Adi, Pak Teungku Adi. Tamong bak raudhah, ituléh nan. Min baiti wa min mimbari raudhah min riyadil jannah, ituléh hadis Nabi watèe. Di antara mimbarku, min mimbari wa min baiti wa min mimbari, di antara mimbarku, itulah raudhah min riyadil jannah. Nyang keuh bak kubu Nabi jinoe, nyang keuh nyan rumoh Nabi Teungku awai. Di sampéng meuseujid, di sampéng meuseujid. Artinya, meunyoe basa tanyoe Teungku meusti suboh Nabi tinggai lingkeue sagai bintéh keudéh lam meuseujid. Óh lheueh neuibadat Nabi, lheueh neuseumayang, meunyoe basa tanyoe sampoe lheueh duha-duha inan beudôh Nabi tinggai geutamong lam rumoh blah ranoe, geutanyong bak peurumoh geuh, "Aisyah, na lôn ya Rasulullah." Meunyoe basa tanyoe, "Peue ta na makanan nyang jeuet tapajoh?" Meunyoe ngon basa tanyoe geujaweueb lé Aisyah, "Ya Rasulullah, hana sapeue na. Meunyoe neujak u dapu, ka keuh dapu tok. Meusti tapeudeb apui, ka keuh hu keudroe, hana sapeue peuduek." Nyan dub gasien Nabi geuda, padahai meunyoe geulakée lam syeuruga itreun makanan, tapi nyan ban. Neuseuôt lé Nabi, "Meunyoe meunan Aisyah, meunyoe hana sapeue na, lôn puasa, hana peue pajoh." Ha, maka ureueng gasien nyan. Ban geutanyong bak ureueng gasien, "Na puasa?" Hana pre-pre puasa. Keupaka? Hana peue pajoh. Hana peue pajoh. Pane malaikat, kamoe pane na keu abah nyan. Ureueng gasien tambah darah, nyang keu watèe mulod tu kan. Watèe mulod, meunyoe, ya, hana sapeue malaikat lôn, hana sibok malaikat malam, kamoe malaikat lheueh seumayang mugrib, seumayang isya, ju hana jak saho. Hana nonton-nonton TV, hana TV rumoh, peue tanonton. Kan kadang na deungoe-deungoe musik bak HP. Na HP tagob jok saboh, na memori hana pat cah, hana listrik. Bak nonton TV bak rumoh gob, na dua malam nyan ijak-jak aneuk lôn nyang nonton TV malam keulhèe, hana irah aki, ék di kursi malam geupeuék kunci pintoe, na kujak lé teumpi nuhat. Paléng-paléng meunyoe na geutanyoe malaikat, geutanyoe na seumayang, na puasa, geutanyoe jakeuet. Hanya geutanyoe bak ureueng gasien, bak ureueng kaya geutanyoe, bak ureueng gasien peue geutanyoe jakeuet? Bak geutanyoe, na boh jakeuet. Gitu lé ureueng gasien, peue boh jakeuet? Lôn ureueng meusapat jakeuet. Lôn tukang meusapat-sapat jakeuet lam gampông malaikat. Nyoe seulama ka meuninggai lôn ka gantoe lé nyoe ka Daud lé nyoe. Hana geutanyoe. Leubeh-leubeh jak u tanoh, hana geutanyoe bak ureueng gasien, bak ureueng kaya geutanyoe. Na jak u tanoh suci, artinya na peubuet haji. Ya, neugalak. Tapi bak ureueng gasien hana geutanyoe. Bak geutanyoe bak ureueng gasien, na jak u tanoh suci. Geutôi lé ureueng gasien, peue tanoh suci? Mu tanoh mirah dong jak lom. Hawa-hawa that malaikat, uroe nyan na sigoe keuneuk jak kan, intat dara barô sidin. Ka kuék lam moto, ilakèe péng, 100 ipeugah jak nyang tanoh mirah, hana péng kèe kudon lom. Kok bereh, kok bereh ureueng gasien nyoe. Hana lé pertanyaan. Aku bah hana tanya lé, nyang keumakan nyang na geutanyoe ureueng gasien, na seumayang, na puasa, gitu ya kan? Ah, laén, paléng-paléng meunyoe na geutamah saboh teuk, na jak beuet. Ah, tu ureueng gasien, oh, tajak laén, ha, tu jak laén malam, ngakeu bak, ini badai haba bun. Tu jak malaikat, tajak bak pasar malam, yum balon nyoe lôn peugah bak droeneuh. Yum balon kan, 20 saboh. Mana miet limong? Mam nyoe tabloe mandum kon 100 ribèe, 100 ribèe keu balon, angén di dalam. Maka gét tabloe breuh ju saboh, saboh sak. Keudeh angén lam pruet namiet. Daripada dak pruet, dapat saboh angén lam pruet balon. Hana apa, hana teupeue malaikat, hana ngon jak, engkau makan. Ah, lulu na ngabon nan malam deungoe-deungoe surah po malaikat. Teuk na lé ureueng intat buet, ba lé beulukat, poding lé, poding ngon beulukat. Igak ngon boh manok poding nyang beulukat. Tambah darah keunoe watèe na akikah gob. Iba lé akikah na ureueng sikeureubeuen sigoe-goe nyang intat akikah keunoe dayah. Keu nyan tambah darah pajoh si kaméng, si kaméng sithon sigoe pajoh. Maka ureueng gasien han item keunong darah tinggi. Peue darah tinggi geuh nyan, teuh geupeuriksa darah, imiyueb sabe darah, 70, 70 mn darah. Teuh keunong akikah gob barô siap, nyan, panai dua boh bruk geulantak inan likot nan. Lheueh magun ju geulantak ju kaboh ju keunoe bu meuasap inan geuh nyan tukang caéng geutakak ju ibeudôh, iék jaroe memper darah, 100. Barô inan ék 100, geuwoe rumoh keunong koma seni treun bak salon. Niet, idong darah bak 80, nyang keujeuet teugeujak-jak, ukeue lé matre lé likot, ukeue matre lé, hai tem ék darah hana stabil. Man di ureueng kaya, kiban hai ék darah kolesterol tinggi, ban geupajoh sie kaméng, i dayah geujak khauri na undangan geupajoh sie kaméng, alèh nyan geuwoe lom na rapat sie kaméng. Pajoh udeueng wat, alèh nyan di rumoh geupajoh geujieb susu. Makanan-makanan mangat sabe geupajoh. Malam singoh ka udeueng galah, malam lusa eungkot seumilang. Ék darah, meupeuriksa darah, sua peuriksa darah, 200 darah. Uma 200 darah cukôp ya, geutanyong bak dokto, kiban cara Pak Dokto? Ikheun lé dokto, neuwoe ju neumita bak sôb neublender. Neutré jép, bak sôb neublender. Geuwoe ju geumita bak sôb geublender. Sua, jak tes lom tensi darah. Bang eu darah mantong lagèe thon. Hana itreun keu dokto. Uma nyan bak sôb ka lheueh neujép ka. Meunyoe hai patéh lagèe nyan neucok, nyan pot-pot ini blender. Uma hai patéh, meunyoe hai patéh ngon bak sôb, cinta bolong. Janda bolong. Nama nan bungong lewat nyawa janda bolong. Allah Rabbi la ilaha illallah. Bukai lé ho ka trok ya tawo ya. Ka? Meunyoe meunan ureueng gasien rupanya geupeugasien lé Allah bèk panyang pertanyaan di akhé. Muhammad, nyang keujeuet doa kaya na, tapi tanyoe han item kaya. Keupeue geupeugasien tanyoe lé Allah? Bèk le peurtanyaan di akhirat dan bèk panyang hisab di akhirat. Hana panyang peurtanyaan gara-gara gasien. Rupanya hikmah umat Muhammad rayeuk that. Alèh nyan panyang keuleubehan meunyoe tapeugah umat Muhammad. Dubna keuleubehan nyang luar biasa lom bak umat Muhammad. Keuleubehan bak umat Muhammad di akhirat singoh. Di akhirat meureumpok syafaat bak Nabi Muhammad, nyoe nyang hana bak umat nabi laén. Hai. Umat Nabi laén meusi geupareksa lé Allah, lheueh geupareksa nyang gét-gét tamong syeuruga, blum tamong syeuruga. Nyang hana gét geupasoe lam nuraka, blum geupasoe lam nuraka. Abéh geuproses, cap nyang basa geutanyoe geugunci pintoe nuraka. Plak geugunci pintoe nuraka. Khuam geugunci pintoe syeuruga. Nyang di dalam syeuruga abadan abadi, nyang lam nuraka pih abadan, hana sapeue lé. Malaikat tukang jaga pintoe nuraka geuminah aju. Peue jak jaga maloe hana teubiet-teubiet lé. Ka keuh inan ju sabe-sabe. Teukeudi na meusi umat Nabi Nuh lagée bunoe. Umat Nabi Nuh geugrôp-grôp lam nuraka. "Ya Nabi Nuh, neubantu kamoe." Nyan geujaweueb Nabi Nuh, "Kiban keuneuk bantu awak kah? Lam ie jameun watée lham hanjeuet kubantu, lé apui kayue bantu." Paleng-paleng geupeugah jaroe, "Dadah," ka habéh. Kok sakét Teungku? Nyan nyang cukôp sakét. Tanyoe nyang paleng sakét, na ureuëng bantu, han item bantu. Nyan nyang paleng. Meunyoe memang hana ureuëng bantu, hana sakét, hana patéh. Sidroe ureuëng baplueng honda Teungku. Icok honda, baplueng honda bak jalan. Pé reubah bak jalan. Sidroe wai. Kurupum reubah bak jalan. Nyang meunyoe sidroe reubah Teungku, beudôh. Teududoe, aduh, aduh, ibeudôh bacut-bacut, meuseuek-meuseuek, ipeubeudôh, bék maté beuh. Hana si ka maté, ka maté ka bék beudôh. Nyoe meunyoe teukeudi teutiek hinan, beudôh, honda, ipeubeudôh. Ibeudôh iwoe trok rumoh, ipeuleumah tu, uma ka teupluek ini itu, pakon reubah honda, mantong peubeudôh, kubeudôh keudroe ku. Nyan na ureuëng bantu. Nyan hana sakét Teungku. Nyang abéh sakét na ureuëng bantu, han item bantu. Reubah ikeue keudè Teungku. Wang, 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 pam, reubah ikeue keudè. Geutat ramé ureuëng lam keudè, isurak lom, lieh, lieh, lieh. Pajoh, pajoh, pajoh. Tuo sidroe ureuëng beudôh ju, beudôh ju, engkau bacé ho ka iplueng. Nyan cukôp sakét. Nyan kon keu reubah nyan sakét, sakét ikeue lé gob. Nyan meunyoe ék tabeudôh Teungku, honda tacok lam keudè tageulawa. Peue ma keuh? Ngon honda tageulawa, kon ngon batée, ngon honda. Tabeuet honda-honda watée tageulawa. Pakon? Bak han item bantu deh jek. Maka umat Nabi laén meunoe tamsilan Teungku. Na nabi hana pat bantu. Beda ngon umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad lheueh tamong syeuruga, tamong syeuruga, nyang tamong nuraka, tamong nuraka. Ka abéh mandum ka. Beudôh Nabi Muhammad ka tamong lam syeuruga. Ka tamong lam syeuruga Nabi baru tateumeung kalon Nabi Muhammad. Tanyoe nyang na peureunah keu gét khauri mulod, tanyoe nyang na meuseulaweuet, ka meurumpok ngon Nabi Muhammad. Watée meurumpok teungoh meukhém-khém ngon Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, nyoe ya Rasulullah, kamoe di arung nyan ya Rasulullah. Kamoe ureuëng jih na peugét dak mulod ya Rasulullah." Nyoe, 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 nyoe. Lôn, si Nur. Si Nur teuh, si Nur arung nyan na gampông sampéng dayah. Ka teungoh mangat-mangat lam syeuruga. Krum geutamong malaikat. Nyoe basa tanyoe geujak bak Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah." "Ada apa, malaikat?" "Na ureuëng kirém saleuem keu droeneuh." "Hai soe kirém saleuem?" "Empat ureuëng nyoe cit ka mandum lam syeuruga, nyang keuh nyang kirém saleuem nyoe ureuëng i luwa syeuruga." "Ma i luwa syeuruga pat?" "Lam nuraka." "Pane ureuëng?" "Arung nyan cit." "Ih, peue pasai ureuëng arung nyan kok na lam nuraka, padahai awak nyoe ka lam syeuruga?" "Nyang keuh seubahagian keunoe, ramé keudeh." "Man peue jeuet awak nyan keudeh?" "Meunoe ya Rasulullah, awak nyan ka jimeuiman keu droeneuh, ipatéh-ipatéh, tapi lagée haba nyan, iseumayang na, imeujudi pih na, iseumayang na, ipuasa pih tinggai, meunyoe jak item puasa, haji han item jak, meunan-meunan lah." Maka awak nyan, nyan awak nyan mukmin asi, mukmin nyang maksiat, ipat awak nyan. Geutanyong lé Nabi, "Pak Geuchik, pat?" Na geuh mantong? Oh, pokok jih ka hideh mandum. Ulôn kalon peurangkat-peurangkat desa hideh. Meusti bèk lé contoh. Oh, takot geupreh kèe Pak Geuchik bak jalan. Contoh hai Pak Geuchik bèk dawai lé. Ka. Ban geutanyong mandum suab, geutanyong ka, ka. Ban geutanyong uma mantong ureuëng lam nuraka. Geubeudôh Nabi tanyoe Teungku, oh man ban geudeungoe suab. Geukheun bak u geuplueng ju Nabi tanyoe, nyoe pasal tanyoe geuplueng keudeh bak nuraka. Geukheun bak malaikat nyang jaga, mantong jaga geujaga na pintoe nuraka. "Hai malaikat, buka pintoe nuraka, cepat!" Suab geubuka pintoe lé malaikat. Meunan geubuka pintoe, suab deuh Nabi tanyoe bak pintoe nuraka. Apui nuraka ban ikalon Nabi Teungku, ya trét apui. Ya trét u dalam. Keudeh u yup ilop Teungku. Pakon? Ya, keu Nabi Muhammad. Hai jeuet pajoh tuboh Nabi Muhammad. Pakon? Apui nyan juga geupeugét bak Nur Muhammad. Hai jeuet pajoh Nabi Muhammad. Apui deh bak pintoe dalam itamong. Nyan meunyoe trok Nabi Muhammad, meunyoe trok tanyoe, apui dalam u luwa teubiet. Bai jeungeut tanyoe, tamong bang, piôh, piôh, piôh dalam. Meuta-trek aku preh nyoe. Neupeutamong rukok mantong apui na dalam. Ya, ni. Ban geutamong Nabi Muhammad, apui ka iplueng Teungku hana iteujeuet lé sa. Ban geukalon lé Nabi ka teutiek-tiek i dalam. Geutanyong lé Nabi, "Pane ureueng?" "Arongan." "Nyang peue jeuet keunoe?" "Meh droeneuh kana dayah-dayah." "Ya Rasulullah, nyoe lôn peugah kan, dayah cit ka gampông kamoe, teuma meuteumong jak kan tu'oh droeneuh. Kamoe sibok keumeukoh lam blang." "Man sabé-sabé keumeukoh, kan meunan lé keumeukoh meu lom." "Kok jih meuteumong jak sibok." Ha, cuman droeneuh kiban, "Peue tiba ya Rasulullah, kamoe agak banyak, kamoe panitia mulod nyoe, nyoe panitia mandum dalam." "Man teungku dakwah, teungku dakwah hom lé na inoe hana sang." Oh ma, na cinta kepada Nabi, bak sayang kepada Nabi, na lam até teucinta kepada Nabi, tapatéh keu Nabi, itulah iman. Amantu billah, amantu bi Rasulullah, tameuiman keu Rasulullah, amantu, kan? Ya kan masuk cit meuiman keu Allah, meuiman keu Nabi. Meunyoe meunan mantong ka patéh keu lôn, meunyoe meunan bujak teubiet. Nyan, geucok teuk umat Nabi Muhammad nyang na iman. Sebab Nabi pernah geujanji, "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Han geupeukeukai, hai nuraka, bèk ka peukeubah umat lôn beuh, man kana misqala zarrah minal iman. Nyang na beuôk thèh daripada iman. Beuôk na iman lam dada, bèk ka keubah lam. Geucok Nabi, iman beuôk na geucok geupeuteubiet nyan. Ka tamong lam syuru, nyan keuh syafaat Nabi di akhirat. Masya Allah, ternyata umat Muhammad ka tamong nuraka bisa teubiet keulai. Nyan umat Nabi laén, mantap apa? Ka agama nyang göt ba, umat kita, umat Nabi laén. Ya, meunyoe meunan kelebihan umat Muhammad ternyata bukan hanya di dunia, trok u akhirat masih meureumpok syafaat Nabi Muhammad. Jangankan geutanyoe, meunyoe maté kafé pih na cit meureumpok syafaat na, na ilèe. Na Abu Lahab. Abu Lahab gara-gara watèe lahé Nabi geupeumeurdeka saboh lamiet maté geuh hana geutakhfif azab lé Allah. Setiap malam Senin geutakhfif, geupeukureueng azab. Itu syafaat Nabi juga. Nya, hanya tok nyan khusus, tapi hana keu kafé mandum. Meunyoe meunan itu kelebihan umat Muhammad. Mudah-mudahan malam nyoe ngon taperingati cerita Nabi nyoe, walaupun sira takhém-khém meuhi keu lucu-lucu, tapi biet-biet insya Allah bak tapeulahé Nabi nyoe, bak tapeurayeuk lahé Nabi. Mudah-mudahan geutanyoe sesuai dengan neupeugah lé Nabi, "Beukuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah," meureumpok syafaat di uroe kiamat. Neueu tanda bahwa uroe nyoe buet geutanyoe geuridha lé Allah, sampai neupeutreun ujeuen, sampai nyoe mantong meutijôh-tijôh ujeuen. Nyoe tanda pintoe langét teuhah. Mudah-mudahan doa geutanyoe geutueng lé Allah teungoh teuhah pintoe langét. Nyoe mantong treun ujeuen teuhah pintoe langét. Tabeuet jaroe tameudoa, mudah-mudahan doa geutanyoe geutueng lé Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا رب العالمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا. سلمنا يا الله وسلم صاحب المكان يا كريم من بلاء الدنيا وعذاب ببركة النبي صلى الله عليه وسلم. تقبل دعاءنا يا ربي مولانا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا ربي مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا يا الله عذاب النار. وقنا يا رحيم عذاب النار. ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. يا رب صل عليه وسلم. Leubeh dan kureueng-kureueng dan leubeh lôn tuan lakée meu'ah. Akhirul kalam. أوصيكم بنفسي وتقوى الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.